tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Tänaseks teemaks on siis 31. märts kuni 6. mai 2025 aasta. Teen seda 2 grupiga siit, nagu näha, ja teemadeks siis jällegi nagu praegusel hetkel mul on välja kujunenud selline isiklik energia, armastus, töö, raha ja tervis. Et vaatame seda siis niimoodi lühidalt. Ja täna ma võtan siis veel nagu kas soovitus või nõuanne või tähelepanek või siis äkki ta jookseb nagu kuidagi kokku või räägib ta teie energiast, ehk siis super ligitõmbaja kaardipakist võtan ka veel lisakaardi igale siis selle eluvaldkonna suhtes või siis selle energia suhtes, mida me vaatame siin siis ikka jätkuvalt ühe kaardiga. Ja tegemist on üldise kaardi adumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin siis resoneeruda. Aga kõik, kes siia kanalile satuvad ja vaatavad just nimelt seda ladumist, mis ta parasjagu valib või vaatab ta kõik või vaatab ta ühe, vahet ei ole. Ta saab kindlasti midagi sellest. Kas ta keha tunneb midagi ära, kas tal toimub mingisugune taipamine, kas mingisugune energeetiline nihe toimub teie sees või siis teil on mingisugune arusaamine või maailmapilt muutub. Midagi on kindlasti, mille suhtes või mis sõnum on justkui teile, mille üle võib-olla mõtiskleda, aga ärge pikalt mõtisklege, vaid tunnetage seda kehas, keha teab, mis on tõde ja minge selle suunas, mida keha näitab teile või mida keha soovitab või mida te kehaliselt tajute, tunnete. See võib olla tunduda imelik, võib-olla algselt, et võib-olla kuulata paljudele, et kuula keha. Muidu räägitakse tavaliselt mõtle, ole ratsionaalne, pane plaanid paika, tegutse siin, seal, nii ja naa. Mõtle asjad korralikult välja ja ka see võib-olla mõnikord on okei. Aga see, millest mina siin räägin või see, mida ma püüan siis edastada, on tegelikult sügavam teadmine ja see on kehateadvus ja keha tunnetamine ja keha tajumine ja liikumine siis vabaduse ja armastuse suunas. Mitte elada ainult siis seda nii-öelda illusoorset elu, mida ego on siis meile loonud. Et mina siiski olen suunanud kõik need ladumised või teen neid ladumisi selle suunas, et inimesed teadvustaksid, kes nad tegelikult on ja mis on nende tegelik võim või vägi. Sest kõik inimesed on oma impeeriumi loojad ja nende valitsejad. Aga kui ta ei tea, kuidas seda teha, pendeldades ühe õpetuse juurest teise juurde, teadmata, et on ainult üks täiesti puhas viis liikuda oma tõelise olemuse suunas, vabaduse suunas ja armastuse suunas, on lihtne viis oma emotsioone läbi seedida ja need nii-öelda raskused seljatada ja liikuda samm-sammult siis oma armastuse suunas. Eelkõige siis, tegelikult mitte eelkõige, vaid tegelikult kui te seda olukorda nagu sellisel viisil
läbite, siis kõik see armastus, mida te tunnete enda vastu, tunnete seda ka maailma vastu. Ja algul võib-olla tundub see või inimesed võtavad võib-olla omaks, mõned inimesed ka ei võta ja see on täiesti okei. Nendel on oma tee ja nendel on oma arengufaas. Ja mina ei olegi siin kõigi jaoks, sest et paraku ei saagi kõigi jaoks olla. Ma saan ainult sellisel viisil kõigi jaoks olla, kes on mida lähemal armastuse ja iseenda olemusele, nemad tunnevad minuga sidet ja tõmmet. Aga need, kes on siis väga-väga nagu selles illusioonis, oma meeles, oma saboteerija varjus ja üldse enda varjudes, erinevates aegades, erinevates varjudes ja kõike selle emotsionaalse prügi alla mattunud. Nemad võib-olla ei mõistagi, kui nad on nagu totaalselt päris sinna alla mattunud, siis nad ei pruugigi üldse mõista, mida ma räägin ja nende jaoks tundubki võib-olla see puhas totrus. Ja ma ei räägi siin kindlasti mitte psühholoogiast ega ma räägin puhtast füüsikast. Et see, mida mina edastan, on füüsika ja füüsikaline teadmine, kuidas tegelikult maailma toimub, sest kõik on vibratsioon ja energia. Ja eelkõige tuleb siis vibratsioon või siis see olek ja siis tuleb mateeria. Et ei ole vastupidist, inimesed elavad vastupidiselt. Nii. Ja seda ma siis edastan ka oma õpetustes või siis teadmiste jagamises, mida te saate siis kõik soetada, kellel on tõmme selle suunas. Ja siin me jõuamegi selleni, et kellel on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati mulle siis kirjutada ja oma tellimuse esitada või soovid esitada. Aga ka kellel on nagu päriselt soov enda tõelist olemust avastada ja vabastada alla surutud emotsioonid ja elada vabaduses ja armastuses, siis neile on pakkuda mulle eraldi siis nii-öelda need videod, mis on kõik omavahel seotud. Hetkel on mul neid 2, aga neid on tulemas ka veel ja veel enam juurde. Ja läbi nende videode siis te liigute oma tõelise olemuse suunas, avastades seda ja vabastades emotsioone ja teadvustades, kes te tegelikult olete, kus oma emotsioonid on pärinenud ja kuidas me neid nagu unustame, kuidas on võimalik neid siis uuesti taas tundma õppida ja muutused toimuvad väga kiiresti ja püsivalt. Te omandate oskuse tunda, vabastada ja transformeerida oma emotsioone teadlikult ja kergusega, nii nagu me oleme seda loodud tegema. Aga ellujäämisrežiimil või ellujäämisprogrammi tõttu me oleme siis selle alla surunud ja ära unustanud. Aga selleks, et elada siis täielikult oma väes, on vaja neid emotsioone ja laenguid oma kehast siis vabastada. Ja sinna juurde aitab veel omakorda see teadmine, kes me tegelikult oleme ja kuidas see 3D hoiab meid siis nii-öelda selles illusioonis ja kuidas siis vabastada end siis 3D piirangutest ja elada sügavamas ja vabaduses ja armastuses. Ja selleks ongi siis loodud esmalt mul emotsioonide läbiseedimise video, mis ma siis neid põhjalikult toon, seal põhjalikud seletused, algallikad, emotsioonide olemuse ja kuidas siis neid uuesti õppida tundma või läbi elama või seedima või kuidas iganes puhastama. Ja teiseks videoks, kes me tegelikult oleme ja mis on 3D ehk maatriks ja see on ka omakorda, annab teile sügavama mõistmise oma olemusest ja
ja maailma struktuure ja oma väge, et liikuda sügavamale ärkamise ja vabaduse suunas. Et kui te olete selleks valmis, selleks muutuseks valmis, siis need videod on siis teekond sügavamale eneseteadvusesse, vabastusse ja puhastamisse ja puhtasse armastusse. Sest sina oled oma reaalsuse looja. Isegi kui sa ei teadvusta seda, siis sa lood oma reaalsust kogu aeg teadvustamata. Ja see seedimata emotsioon, mis me tegelikult oma kehas siis nii-öelda kanname või hoiame, pakime kokku, lükkame sinna alateadvusesse, ei taha sellega nagu mingisugust tegemist teha. Ehk siis see on nagu seedimata toit. Ja kui need jäävad kehasse ja lausa aastateks, tekitavad need stagnatsiooni, pingeid ja isegi füüsilisi haigusi. Kui me ei luba oma emotsioonidel loomulikult läbi keha liikuda, neid seedida, siis need jäävad kinni ja hakkavad mõjutama meid siis mitmel tasandil. Ja seda võib vaadata siis kehalisel tasandil, pinged, kroonilised valud, seedimisprobleemid, migreenid, väsimus ja nii edasi. Emotsionaalsel tasandil ärevus, meeleolu muutused, depressioon, emotsionaalne tuimus ja nii edasi. Mõtte tasandil on korduvad negatiivsed mustrid, hirmud ja uskumused, mis takistavad elu täiel rinnal siis elamist. Ja energeetilisel tasandil elujõu vähenemine, pidev väsimus, tunne, et midagi on kinni ja ka võib siin seda loetelu edasi mõelda, ise jätkata. Ja nagu seedimata toit põhjustab kehas põletikke ja haigusi, nii ka seedimata emotsionaalne energia ladestab siis füüsilisse kehasse ja väljendub näiteks kroonilise stressi või isegi haigustena. Ja lahendus ongi see, et emotsioon tuleb teadlikult läbi seedida. Täpselt nagu toit. Tuleb korralikult läbi närida, seedida, vastu võtta, et see kehas siis saaks väljuda. Ja lisaks siia võib seda ka mainida, et kõik nagu, kui te tegelete oma emotsioonidega, väga paljud inimesed on stressi, pinge, ärevusega pahuksis, väga paljud inimesed on kehakaaluga pahuksis, väga paljud inimesed on sõltuvustega pahuksis. Ja see tulebki kõik sellest, et me hoiame oma kehas neid emotsioone kinni. Kui me vabastame emotsioonid, siis me vabaneme sõltuvustest, siis me vabaneme liigsest kehakaalust, siis me vabaneme ärevusest, stressist, pingest, füüsilistest haigustest, kroonilistest haigustest. Me vabaneme kõigest sellest, mis jälle loetelu võib olla lõputu, eks ju. Et kui teil on soov, siis oma emotsioonidega tegeleda ja oma elu luua ise ja elada selles puhtuses, armastuses, soojuses. Ja jällegi loetelu võib lõputi olla, siis võtke minuga ühendust. Kui te tunnete seda tõmmet, siis nii on ja tulge ja kirjutage ja võtke ühendust. Aga liigume siis selle ladumise suunas, ladumise juurde, et milleks on siis 31. märts kuni 6. mai 2025 aasta. Teen seda 2 grupiga ja vaatame teie energiat siit siis sellel nädalal. Ja grupp number 1. Vaatame selle nädala energiat, teie isiklikku energiat, mis teiega kaasas käib sellel nädalal. Läbiv energia, siis põhienergia. Uute alguste energias olete te, sellises külluslikus energias.
uute võimaluste energias, teil on kas selline plaan mingisuguseid uusi ettevõtmisi teha, uues suunas liikuda, uued projektid, uued ärid, uued algused, mis loovad teile sellist turvalist tunnet, mis loovad teile sellist stabiilsust, mis loovad teile sellist küllust. Küllus ei pruugi tingimata olla siis rahaline küllus. Ja siit tuleb kaart veel, ma usaldan, et mu võimekad kavatsused koos mu usuga on piisavad, et mu visioon muutuks mu reaalsuseks. Ehk siis tegelikult ma mõistan siin, et siin on inimesed, kes ongi suunatud energeetiliselt sellele, et midagi uut luua, mingisuguseid uusi võimalusi näha oma elus. Ja teil on piisavalt usku, et selle suunas liikuda ja võimekust, et need kavatsused ka ellu viia, need visioonid, mis teil on võib-olla olnud, hoidke neid visioone, sest sellest algab kõik, läbi selle me ju loomegi. Ja te nagu oletegi päris sellises uues võimekas alguses või teil on mingisugune visioon, et luua seda oma reaalsuseks, et tuua seda reaalsusesse. Ja see on väga ilus energia siin, et te olete tegelikult võimekad selleks, teil on potentsiaali väga palju. Isegi inimene ei pruugi isegi hoomata tegelikult, kui suur potentsiaal tema sees tegelikkuses on. Tema mõistus lihtsalt ei hooma seda. Aga keha, millest ma kogu aeg räägin, siis on kehateadvus on midagi palju suuremat kui mõistus ja ego, meel. Et siin on midagi ilusat tulemas, see energia on väga uuenduslik, see on uute väljavaadete poole vaatamine ja teil on mingisugune visioon, mingisugune ettekujutlus, mingisugune tahe, mingisugune soov, mida te soovite siis muuta oma siis selles elus ja te usaldate ja te usute oma võimekusse. Teil on visioon ja te tahate seda reaalsuseks teha ja teil on tegelikult see võime olemas. Te olete nagu selles suhtes õiges suunas. Nii, vaatame armastust. 31 märts kuni 6 mai. 6. mai 2025 aasta armastus. Armastuses olete natuke kuskile kinni jäänud. Et kas te tunnete siis natuke sellist ohvrimeelsust selles elu valdkonnas, kas te tunnete ennast ohvrina või siis mingisugune paigalseis on nagu justkui, mis ongi tegelikult praegusel hetkel oluline ja teil toimub taipamine. Ärge rapsige selles olekus üldse, see ongi nagu väga hea, et see olukord nagu justkui tuleb, sest te liigute pimedusest valgusesse. Nagu te näete, siis siin kaardil on ka pimedus ja valgus ja sellest te liigutegi pimedusest valgusesse. Kui te tundsite varasemalt ohvri seisundis ennast, mida tihtipeale inimesed teevad, enamus inimesi, ja ka mina olen seda teinud ja ka teie olete seda teinud ja ka kõik on seda teinud. Pole olemas inimest, kes ei ole tundnud ohvri seisus ennast. Kõik on seda elus vähemalt korraga tundnud. Ja kui te tunnete ennast ohvrina, mida siis tihtipeale inimesed teevad ja istuvad seal pimeduses ja mõtlevad, et miski ei liigu edasi armastuse suhtes, et mida mina pean tegema või mida ma pean nüüd, et ohvri seisundis inimene hakkab tohutult rapsima, sest ta tahab sealt väljapääsu saada. Aga see pole rapsimiskoht. Sealt ohvri seisundist tuleb üldse välja pääseda. Ohver tahab kõike muuta, kontrollida ja tahab, et asjad nagu laabuksid. Ja ta arvab, et läbi tema enda tegutsemise, siis ta loob lahendusi. Tegelikult ohvri seisundist ja negatiivsest seisundist tegutsemine ei too mitte kunagi positiivseid lahendusi.
me ei pea probleeme lahendama. Praegusel hetkel on oluline aeg maha võtta, siit tuleb taipamine, arusaamine, mõistmine ja valgustumine. Te liigute pimesusest valguse kätte ja toimub edasiliikumine. Ja ma usun, et väärin head enesetunnet. Et siin on võib-olla oluline teile endal ka teadvustada, et te usute, et te väärite head enesetunnet. Te ei pea midagi välja teenima, te ei pea midagi selleks tegema, te olete juba selles kohas, kui te tunnete ennast hästi, siis te tunnete hästi, kui tunne hästi, siis ei tunne hästi. No tihtipeale, eks te ise nagu ka usute, et te väärite head enesetunnet, aga kas te tegelikult ka sisimas usute, selle kaardiga ma näen, et te pigem ikka ei usu. Ja see ongi see koht, kus me mõtete tasandil võime mõista mingisuguseid teatuid asju või analüüsida ja mõista, et jaa, see on eluterve suhtumine ja sealt ma peaksin võib-olla edasi liikuma, see on õige samm ja see on vale samm ja nii võiks õige olla ja ma pean ikka edasi liikuma ja ma pean keskenduma ikkagi positiivsetele olukordadele, mitte siis negatiivsete olukordadele ja see ongi õige suhtumine ja väljavaade asjadele, et tulebki keskenduda nagu positiivsetele, mitte negatiivsetele, et me peame fookuse suunama nagu sellele, mida me tahame tunda, kuidas me tahame tunda hästi ennast, mitte sellele, et kõik on negatiivne ja kole ja halb. Aga kui meil on need emotsioonid ja laengud alateadvuses, ehk siis pinna all, sügaval meie sees, alla surutud, kokku pakitud, siis me toimime ikkagi selle pealt. Isegi ükskõik kui jõuliselt me püüame siis endale selgeks teha, et vaata nüüd positiivset, näe nüüd positiivset. Ja sa saad ennast nagu teadvustada või siis tead veel olles, sa juba nagu lahustad seda. Aga kui sul on ikka sügavad programmid ja sellised uskumused ja mustrid teie alateadvuses, siis tuleb neid vabastada teadlikult, ehk siis puhastada ennast nendest laengutest ja emotsioonidest, mis tegelikult tõmbavad teid sinna siis nagu siis siia madalasse sagedusse tagasi. Ja see oleneb jälle, kuidas inimene tõlgendab madalat sagedust, siis madal sagedus ei ole negatiivne, ta on lihtsalt madal sagedus. Ja inimese teadvus tõlgendab seda negatiivsena. Et rahu, ainult rahu, ärge sipelge, ärge rabelege. Te väärite head enesetunnet loomulikult ja see peabki olema teie eesmärk, aga te ei saa vaadata väljapoole ja öelda, et tema on süüdi millestki või see elu on süüdi millestki. Kui te olete seal ohvri seisundis, siis ongi raske sealt välja tulla, ma saan aru, ma mõistan, ma olen seal ise ka olnud. Aga selleks tulebki siis hakata enda sügavamale enda sisse vaatama ja teadvustama, et ohvri positsioonilt tegutsemine ei vii teid positiivsete tulemusteni. See just nimelt näitab, see paigalseis, mis praegu armastuse seisundis teil või eluvaldkonnas on, see on oluline, et te vaataksite enda sisse sügavamalt. Tuleksite välja oma ohvri seisust ja teil tulevad need taipamised. Lihtsalt olge. Ma saan aru, et see on pingeline, ma saan aru, et see on raske ja keeruline, teile tundub alguses, siis üks variant on hoida seda pinget, teine variant on puhastada. Kui te hoiate seda pinget, siis te näete ka, mis tulemused on teile tulemas. See võib olla midagi täiesti uskumatut ja imelist ja ongi üks hetk te tunnete, et te olete pimeduses, kui te hoiate seda pinget, siis te mingi hetk tunnete, et te olete valguses ja see taipamine, arusaamine, ärkamine võib toimuda laksust. Et see võib midagi vägevat olla, mida te kogeda saaksite. See võib muidugi ka natukene ehmatada või siis te tunnete ära, et see ongi õige koht, kus olla. Nii, aga lähme edasi. Töö 31. märts kuni 6. mai, tööalane energia, mis on. Siin on nagu natuke konkurentsi või siis te nagu pingutate või millegi nimel või teete midagi. Võib-olla on tööalaselt mingisuguseid konflikte, erimeelsuseid, võib-olla on
vaja siis tõesti pingutada, võib-olla on vaja ennast tõestada. Võimalik, et teil on sellel nädalal justkui selline tunnete, justkui et teid pannakse proovile. Võib-olla tekivad vaidlused, enesekindluse puudus võib-olla tööalaselt seotud teie energiaga. Ja samuti võivad teid ümbritseda selliste kindlate seisukohtadega inimesed, kes siis kellele siis on raske võib-olla ennast väljendada või ennast kuuldavaks teha. Võib-olla te võistlete seal, võib-olla energeetiliselt võib inimene ka võistelda teiste inimestega tööalaselt. Võib-olla tõesti on seal mingisugused vaidlused, erimeelsused ja see kindluse tunnet jääb justkui väheks. Kui ma alistun ja kui sa alistud oma tahte, vaimu ja universumi hoole all, siis su energia liigub hakkab liikuma, liitub igikestva heaolu vooga. Jah, et ma arvan, kui ma alistan oma tahte, vaimu ja universumi hoole alla, siis mu energia liitub igikestva heaolu vooga. Et ja, siin on võib-olla see, et ei tasu nagu võidelda, ei tasu nagu konkureerida ja võidelda ja võistlust pidada võib-olla, et ma olen kellestki parem või ma tahan kellelegi midagi tõestada. Sa lihtsalt oled, sa pühendud oma tööl sellesse ülesandesse, mis on sinu töö. Sa ei pea kellelegi midagi tõestama, sa lihtsalt teed seda. Pühendumine tähendab seda, et sa pühendud sellele, kuna sa oled selle töökoha valinud ja oled seal tööl, siis sa teed seda tööd täpselt nii, nagu seda sa oskad, ilma kellegiga võistlemata, ilma et sa peaksid ennast tõestama kellegile või nähtavaks ennast tegema. Sa lihtsalt pühendud. Ja pühendumine ongi see, et sa lihtsalt teed seda ilma vastupanuta. Tihtipeale paljud inimesed on ju vastupanuga tööl. Ma olen siin sellepärast, et mul on vaja sissetulekut, mul on vaja arveid maksta, mul on vaja seda, teist ja kolmandat, mul on vaja elada. Ja see on ellujäämine. Ja samas ka, kui sa nagu konkureerid või võistled või tahad ennast nähtavaks teha, siis sa tahad, et siis sa oled nagu jällegi sõltuv või tahad nagu väljastpoolt seda tähelepanu. Tähelepanu sa saad iseendale ka anda. Kui sa tahad tähelepanu, armastust või kiitust või mida iganes väljastpoolt, siis sa ei ole iseendas ja need kõik aspektid on meis endas olemas ja me saame neid kõiki endaga jagada. Vot nii, et me ei pea kellelegi tõestama, me ei pea midagi vaidlema kellegiga, konkureerima, me ei pea nii-öelda siis võistlema või näitama ennast nagu heast küljest või parimast küljest, et saada see kiitust või saada see nagu, siis te nagu klammerdute selle kiituse külge ja kui seda ei tule, siis te tunnete jälle seal tööl halvasti. Või siis te nagu olete vastu tahtmist seal tööl, eks ju, ja teete sunniviisiliselt neid asju. Tegelikult ei taha seda tööd teha sellepärast, et see tekitab teile stressi ja seal on inimesed, kellega teile meeldi suhelda või teil on mingisugused hinnangud selle töökoha kohta või inimeste kohta või olukordade kohta. Aga see on nagu perfektne võimalus jälle teile ennast puhastada, eks ju, vabastada need igasugused hinnangud, emotsioonid, probleemid, mida te siis iseenda peas tegelikult välja mõtlete, mis on egomeel, eks ju. Sest egomeel tahab probleeme lahendada kogu aeg, temal on vaja probleeme lahendada. Ei, kus sa saad siis olla rahus ja õnnes ja armastuses? Mul on ikka vaja probleeme, kuskilt need probleemid peavad tulema, et ma tahan neid probleeme lahendada.
no tegelikult mõistus on selline, tema elab probleemide pinnal ja kui me siis ei teadvusta seda, siis me lasemegi oma egol siis ennast juhtida ja endaga siis nagu majandada. Me oleme nagu hüpiknukud või käpiknukud need ego jaoks, sest ego nagu juhatab ja kamandab ja ütleb, mida me peame tegema ja meie nagu nii-öelda jutumärkides lambad, eks ju, siis teeme seda. Kuniks me siis lõpuks ei tee, seepärast et me oleme teadlikud, mida sellega ette võtta ja teadlikult liigume nagu kõrgemasse sagedusse või teadlikumasse kohta, teadlikumasse paika ja oskame enda siis nende programmidega ümber käia, oskame ennast puhastada ja oskame märgata, kus siis on see meel, kes tahab meid saboteerida ja kus on see ego, mis mõtleb neid strateegiaid ja probleeme välja, mida me siis kogu aeg, ta tahab, et me hakkaksime neid majandama ja toimetama. Aga seda pole vaja. Ja siin ongi nagu sõnum ka see, et kui sa alistud sellele situatsioonile ja ei lähe sellega kaasa, lihtsalt puhastad, lihtsalt vaatled, ei lähe sellega kaasa, siis su meel nagu vaibub. Sa lihtsalt ei kuule oma meele juttu. Las ta lobiseb seal oma ette. Sina ei pea tema jutust nagu osa võtma ega hakkama neid teatud samme tegema. Ja las ta lobiseb. Nii kui tema lobiseb seal üksi oma ette, siis ta lõpetab varsti selle vadina ära, seepärast, et kaua sa ikka räägid oma ette. Siis sinu tajusse või sinu tundmisse tekib see heaolu voog ja sa liigud sellest välja. Aga kui me oleme sellega samastunud, siis see võib see lõputu ring olla. Nii, liigume edasi. Raha. Kuidas on lood teie rahalise seisuga energeetiliselt 31. märts kuni 6. mai. Rahaenergia. Tundub, et rahadega on okei. Võib-olla isegi inimestega suheldes või lävides, rõõmu jagades. Rahaga on selline lugu, et mida rohkem te rõõmu ja heaolu tunnete, seda rohkem hakkab rahaga meile voolama. Kõik on peidus olekus. Sellises olekus, kus te olete, kas te olete siis madalas vibratsioonis või kõrgemas vibratsioonis, sellest olekust oleneb siis, kui te kogu aeg keskendute negatiivsusele, kui te keskendute kogu aeg sellele, mis on puudu, siis see raha ei taha ka teieni voolata, seepärast, et te ei taha seda vastu võtta. Teie uskumused ei luba seda vastu võtta. Ja teie nagu pilk ja teie nagu fookus ei lase seda vastu võtta, te isegi ei keskendu sellele, kuidas siis raha nagu tegelikult päriselt meieni jõuab. Ja päriselt on kuidagi viimasel ajal mingi põhi nagu sõna mul. Aga nagu päriselt ongi. Et kui inimesed ütlevad päriselt, siis mina ütlen päriselt nagu hingest, hinge tasandil, keha tasandil, kas oleme omaks võtnud teatud asjad. Aga keha tasandil, vaimu tasandil, kas me oleme teadlikud, kuidas tegelikult elu luua. Ja seda vaadata läbi füüsika. Nii, raha. Kui ma ühendan oma soovid usuga, siis saan tegutseda rahust, mitte kontrollist ajendudes. Jah, eks siin on ilmselge. Kui te tahate kontrollida oma rahalist seisu, no siis seal on hirm all, eks ju. Aga läbi siis suhtlus, läbi rõõmu, läbi seltskondlikkuse, läbi ideede, läbi jagamise, läbi kerguse, läbi usu hakkavad sinuni need rahalised võimalused tekkima. Sest kui sul on nagu soov, tahtmine ja ettekujutlus näiteks mingisugusest rahalisest
sissetulekust või soov rahalist voolu suurendada, siis see käib läbi soovi ja usu. See käib läbi teadvuse ja usu. Läbi kontrolli ei tule raha kergusega. See võib tulla, jah, läbi kontrolli võib ka raha tulla, aga see tuleb ikkagist läbi kontrolli. Ja läbi kontrolli, kui me kasutame nagu tihtipeale kontrolli, siis me majandame oma energiaid jällegi ja siis see nagu kurnab teid. Kui te laskute rahuseisundisse, ütleme, kui te naudite rõõmu, te tajute, tunnete rõõmu, naudite, olete olekus, kus te tunnete rahu ja rõõmu seisundit. Sealjuures teil on omad soovid, visioonid ja te usute nendesse ja panete kõrvale kontrolli, mida inimene tihtipeale tahab teha, siis hakkavad need võimalused läbi teiste inimeste teieni tulema. Rahalised võimalused läbi teiste inimeste. Nii, ja vaatame teie tervist. Grupp number 1, tervis 31 märts kuni 6. mai. Tervisega tundub ka kõik okei olevat, kui teil on varasemalt olnud keeruline periood või on mingisugused tervislikke muresid olnud, siis need lähevad joonde või siis need lähevad paremuse suunas. Ja kui vaadata isiklik energia on päris selline, ta on suunatud teil justkui sellisesse stabiilsusesse, küllusesse. Ja küllusi tähendab tingimata raha, aga siin on praktiline küllus, et te tahate naudelda maist küllust siin maa peal. Ja see ongi võimalik. Aga see toimub läbi kerguse, mis siin on. See raha ja küllus tuleb läbi kerguse. Ja küllus ei väljendu ainult rahalises mõttes, vaid küllus väljendub ka tundes, olekus. Ja kui teie olek on kerguses, ei kontrolli, usus ja teil on visioonid, ettekujutlused, soovid ja usute sellesse. Ja te teate, mida te väärite või soovite. Ja te teate juba, et te väärite head enesetunnet ja hea enesetunne ongi kõige nagu alus. Olek, enesetunne, see on kõige alus. Küllus väljendub ka rõõmus ja tegelikult inimesed elavadki valepidi jälle. Nad keskenduvad algselt probleemidele, rahale, kodule, elule, maksudele, majandamisele ja nii edasi, aga tegelikult peaksid eelkõige keskenduma rõõmule ja siis tuleb kõik järgi. Ja siis tuleb kõik järgi ilma kontrollimata ja kergusega. Nii, tervisega, emotsionaalselt tunnete te üldiselt rahulolu tervises ja kõik on nagu okei tervisega seoses. Või siis tuleb nagu emotsionaalsusele tähelepanu pöörata. Minu võimet vastu võtta saab mõõta selle järgi, kui palju ma harjutan heatundelisi mõtteid. Jah, keskendu sellele positiivsusele tervise suhtes ka, emotsionaalselt nagu külluse suunas liikumine või emotsioonid on üks osa inimestes niikuinii, emotsioonid tulevad ja lähevad ja see ei kao mitte kuskile, eks ju. Lihtsalt point on selles, et emotsioone ei saa kehasse kinni jätta. Ja kui meil tekib, inimesel kahtlemata tekib see klammerdumine või siis endast eemale tõukamine, siis ta loob endale kannatusi. Aga kui sa võtad vastu ja lased selle läbi joosta ja ei klammerdu ega ole vastupanus, siis see heaolu tuleb ja te loote seda heaolu
mõtetest algab kõik tegelikult ka nagu, kui niimoodi vaadata, et siis mõtted loovad tunde. aga kui me oleme puhtas olekus ja puhtasse olekusse liigume, siis siis hakkavad need mõtted või need tunded või need loovadki meile neid teadmisi, lihtsalt me teame ja tunneme neutraalsusest rõõmuni. See olek on neutraalsusest rõõmuli, et sa ei ole muidugi loomulikult kogu aeg suu kõrvuni, aga sa oled rahus, sa oled rahutundes. Ja tervisega keskenduge siis tõesti võib-olla siin headele mõtetele esialgu, kui te muud moodi ei oska, ja nautige koos olemist perega või sõpradega, et see ei pruugi olla ainult pere, et heaolu saab tunda ka nagu lähedaste inimestega, sõpradega, armastajatega, ka perega, ka lastega, kõigega. Kõik inimesed meie ümber on ju need rõõmuallikad või siis need, kes toovad meis esile selle tunde ja hea mõtte ja hea tunde, mida me siis tajume ja tunneme, ja nautida sellel täiel rinnal. Isegi armastuse koha pealt võib siin mainida seda, et vaata, kui inimene keskendub ainult probleemile, et kui ükskõik mis situatsioon tal on või mis tema mõtetes mõlgub, eks ju, või mis suhtetasand tal on, siis on see paigalseis, on see armukolmnurk, on see mida iganes, abielusuhe, algav suhe, uus suhe, sõprussuhe, absoluutselt kõik suhteid võib nautida täiel rinnal. Kui sa tunned ennast seal hästi, siis palun tunnegi seda, palun tunne seda tunnet. Ära keskendu sellele probleemile, et ma ei tea, ta läheb ära või et ma ei tea, me ei ole koos või see on nagu klammerdumine, see on nagu sõltuvussuhe. Aga kui sa naudid täiel rinnal seda hetke, momenti, kus sa temaga koos oled, see on ju asja point. Seda tunnet sa tahadki tunda, aga sa kipud klammerduma sinna tunde külge. Et sa tahad veel ja kogu aeg ja jäädavalt ja kogu aeg rippuda selle tunde küljes. See tunne on tegelikult sinu enda sees. See situatsioon toob lihtsalt sinus selle tunde välja. Asi ei ole selles inimeses, asi ei ole selles töös, asi ei ole selles olukorras, asi ei ole selles, mille külge sa ripud või klammerdud. Asi on selles, et see tunne on tegelikult sinu sees olemas ja see olukord toob sinust selle tunde välja. Ja sa naudid täiel rinnal seda. Aga kui see inimene nagu läheb eemale või see olukord on eemal sinust, siis sa võid ka tunda seda tunnet ju. Sest see on sinu sees kogu aeg olemas. Asi on teie enda mõtetes kinni. Ja asi on teie enda tajus ja illusioonides kinni. Et kuidas me hindame olukorda, kuidas me näeme olukorda. Et selles on asi. Aga siitpoolt minu poolt kõik. Loodetavasti oli sellest abi, pakkus teile rõõmu, heaolu, tunnet, sest tegelikult see on põhiline. Et näha asju suuremalt, teadlikumalt, vaadata asju teadlikumast vaatenurgast. Asi ei ole sellest, et mis on tulemas ja kas mul tuleb head. Põhimõte on selles minu ladumistes, et teie saate alati oma tajuga, oma tunnetega, oma olekuga, oma energiaga muuta oma reaalsust. Selles energias, kus te praegu olete, seda te loote juurde. Aga teie ülesanne on siis oma elu muuta ja näha läbi illusioonidest ja nendest lugudest, millest te kinni hoiate ja lasta lahti nendest paradigmadest ja lasta lahti sellest koormast, mida te kogu aeg endaga kaasast tassite ja seda te kogu aeg loote. Kui te vaatate kogu aeg, soovite uusi algusi, aga vaatate kogu aeg eilsesse päeva, siis te loote eilset päeva aina juurde, te ei saa uusi algusi luua, seepärast et teie pilk on kogu aeg eilses päevas. Nii on. Grupp number 1. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast. Kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!
ja grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki, vaatame teie energiat sellel nädalal 31. märts kuni 6. mai 2025. Millises energias te olete sel nädalal? Mis on see energia, mis teid saadab sel nädalal? Mida te kannate sel nädalal? Mida te hoiate sel nädalal? 31. märts kuni 6. mai. Millistes energiates te olete? Siin on natuke ülemõtlemist palju. Piirangud, te ei saa nagu midagi saavutada, te ei saa nagu, mis iganes eluvaldkond teil parasjagu käsil on. Te suunate oma pilgu sellele, mida ei saa. Mõõkade 8 on ummikusse jooksmine. Te ei näe lahendusi. Ja kui te vaatate nagu sinna välja, siis te ei näe, mis on teie võimalused. Kui te vaatate sinna peeglisse, eks ju, siis te näete, et teil on seal silmad kinni seotud. Siin võib olla isegi see, et te vaatate väljapoole endast ja püüate leida lahendusi, püüate muuta maailma väljast. Aga te ei saa muuta maailma väljast, mis on juba teie enda loodud minevikus. Ja see, mida te praegu tajute ja tunnete ja näete enda ümber, siin füüsiliselt 3D's, see on teie enda varasem looming. Ja te ei saa seda loomingut enam muuta, mis on praegu. Teie ülesanne on seda olukorda ainult aktsepteerida ja mõista, et see piirang, mida te praegu näete, on teie enda looming. Ja nüüd on vaja lahti lasta oma mõtetest, oma mõtete vangist välja tulla, sest te olete nagu iseenda mõtete vang siin ja hoiate ennast selles piiravas kastis või näe siin peeglis kinni. See on nagu kast, see on nagu peegel, kus te olete siis kinni oma enese mõtetega, sest mõõgad tähistavad siis mentaalsust. Ja te istute seal ja teil on silmad kinni seotud ja te ei näe lahendusi, te ei näe, mida siis saab, mis edasi saab ja kuidas saab. Ja kohati väga intensiivselt te keskendute ja suunate oma energia selle negatiivsusele. Olgu see mis iganes eluvaldkonnas, on see seotud inimesega, tööga, tervisega, isikliku energiaga, mis iganes. See energia valdab teid sellel nädalal. Ja te olete väga intensiivselt, pidevalt selles lõksus, nagu justkui selles boksis, selles karbis, selles peeglis kinni, kus teil on nagu silmad kinni seotud ja te ei näe nagu lahendust. Lahendus peitub selles, et te lasete sellest lahti ja hakkate ja vaatate otsa oma nagu nendele varjudele, nendele samadele varjudele ja vaatategi nendega tõtt. Võtate need sidemed silmade eest ära ja vaatate nendega tõtt. Ei põgene nende eest. Mida rohkem ma oma energiat väärtustamisele häälestan, seda rohkem universum mulle annab. Ühesõnaga, teadvustame ka seda, et universum ei ole meist eraldi. Ma ei palveta universumi poole selles suhtes, et universum saadab mulle seda, teist ja kolmandat. Universum ongi sinu sees olemas. Sina oled üks universumiga. Nii kaua, kui me oleme eraldatuse illusioonis, nii kaua me arvame, et kõik on eraldi. Me oleme eraldi saared ookeanis. Tegelikult me oleme kõik ookean. Ja need väikesed tilgad ookeanis. Nagu justkui me oleme nagu kõik üks, aga erinevates vormides või kehades, ütleme siis niimoodi. Ja mida rohkem ma oma energiat väärtustamisele häälestan, seda rohkem universum mulle annab. Et siin, kui te tunnete, et ei väärtusta ennast, väärtustamine on välja mõeldud sõna, mille all võib tegelikult olla siis mingisugune hülgamishirm või emotsioon või laeng, mida te siis nagu suure koguna võtate kokku ja te ei väärtusta ennast. Tegelikult kõik, me ei saa mitte millegi järgi võrrelda ega väärtustada inimesi või et kuidas me mõõdame väärtust.
kuidas me mõõdame väärtust, äkki küsiks endalt seda, et et seda ma olen nagu korduvalt rääkinud oma kaardiladumistes ka, et väärtuse tunne on tegelikult väljamõeldis. Jah, me võib-olla ei väärtusta ennast, aga selle väärtuse tunde all, kontseptsiooni all on tegelikult need erinevad laengud ja emotsioonid, mistõttu te nagu siis võtate kokku selle nagu justkui selle puntra, mida te endas kannate ja nimetate seda selles suhtes, et ma ei väärtusta ennast või siis mind ei väärtustata või siis ma pole väärt, aga seal all on üks suur siis laengupundar või siis energeetiline sõlm, mida siis on vaja siis hakata vabastama. Ja nii ongi tegelikult, et siin tuleb nagu hakata, et energeetiliselt, kui te hakkate nagu oma mõtteid majandama ja suunama selle mõtte pealt ära ennast, siis ta on üsna väsitav. Jah, ta on üsna väsitav. Et lõppkokkuvõttes ta on üsna väsitav, ta võib mingisuguseid teatud tulemusi anda, aga see on üsna väsitav, see on läbi proovitud minu puhul. Aga kui te tahate nagu päriselt, jällegi päriselt, eks ju, lahti saada nendest mõttemustritest ja nendest alateadlikest programmidest, mida te siis tegelikult siin omandategi ja läbi selle siis te tunnetegi sellist nagu piirangut või te ei saa või te ei oska või te ei taha või te ei näe lahendusi, miks keegi mind ei väärtusta, miks keegi mind ei hinda. Miks mina ei ole piisav, miks mind ei väärtustata? Tegelikult see ongi sellepärast, et sind ei väärtustata sellepärast, ütleme siis jutumärkides väärtustata sellepärast, et sa ise ei väärtusta iseennast, sest sul on nii palju laenguid ja see kõik peegeldub. Ma ei ütleks, nagu ta ei peegeldu, vaid sa projitseerid seda välismaailmale, et välismaal näitaks sinu sisemaailma, et sa mõistaksid, et mida sul on vaja vabastada enda seest. Iga pinge, iga laeng, iga see olukord, mis sind ärritab, see tuleb puhastada ja vabastada. Ja siis hakkavad need kivid kolinal kukkuma, kolks, te tunnete seda vabanemist, te tunnete, et järk-järgult liigute sellest piiravast mõttemustrist välja. Teie mõtted enam ei saboteeri teid, ego ei tõmba teid enam mingitesse lugudesse, te ei samastu enam sellega ja te tunnete iga korraga ennast ainult vabamana. Teie armastusenergia 31 märts kuni 6 mai. Siin on ka sellist kaitsepositsiooni, et ei näe nagu võimalust, et midagi on, võib-olla see ongi armastusega seotud või siis ta kandub edasi armastusse, et te tõmbute kaitsepositsiooni. Te tahate küll võib-olla midagi saavutada, aga te ei saa saavutada armastust, te ei saa saavutada tulemuslikku suhet või armastussuhet, kui te ise olete kaitsepositsioonis. Te võib-olla arvate, et te olete valmis armastussuhteks, tegelikult sügaval sisimas. Me pinnapealselt arvame kõik igasuguseid lugusid ja igasuguseid arvamusi ja igasuguseid asju. Aga tegelikult tuleb vaadata natuke sügavamale enda sisse, seepärast et seal on vastused olemas. Kui te ikka ehitate müüri enda ümber, no siis me ei lase esiteks kedagi endale lähedale ja teiseks me ei ava ka iseennast teistele. Ja siis me tahame ja nõuame, et teine meid täidaks. Teine ei saa meid täita, kui me ise seda ei luba teha. Ja teine ei saa meist tuua esile neid ilusaid tundeid, emotsioone, seda armastust, seda küllust, seda rõõmu, kui me oleme müürid ümber endale ehitanud. Et siin tekib tunne, et lausa teil on nagu kohati selline kaitseseisund, siin on hirmust tulenev. Ja see täpselt samamoodi hirmust loome endale nagu kaitsemüürid ja arvame, ego loob need kaitsemüürid, eks ju. Ja arvab, et kaitseb siis väliskeskkonna eest või väljast tulevate nende
halbade asjade eest, mis on nagu ellujäämisrežiimile üleminek, eks ju, et nii kui ma tunnen madalat sagedust, siis tunnen kohe, et miski kuskil on natukene ohustav mind. Ego arvab, et see on ohustav, madal sagedus kohe ohustav ellujäämisrežiim ja ehitame ümber endale suured müürid ja lossid ja tornid, et jumala eest keegi ei saaks mulle haiget teha ega petta ega reeta jälle mind ja, ja, ja samas te olete nagu siis ise nii nagu sellises kaitseseisundis, et te nagu ise nagu ka, te arvate võib-olla, et te tahate armastust, aga tegelikult seal all on hirm, võib-olla hülgamishirm, võib-olla hirm üksinda jäämise ees ja siis te nagu valimatult soovite, nii ihaldate läbi selle puuduse endale seda armastavat suhet, seepärast et te ise ei suuda endale seda armastust anda. Ja seal on niivõrd palju laenguid ja hirme all. Ja siis te nagu lükkate tegelikult inimesi endast eemale. Sest te alateadlikult arvate, et kõik teevad teile haiget. Või siis alateadlikult arvate, et te jääte üksinda. Ja surete üksindusse. Kõige all on ikka surmahirm. Armastus. Iga kord, kui otsustad häälestada end vaimule, ilmuvad sulle kõrgema tõe juhatused. Iga kord, kui otsustad häälestada ennast vaimule, ilmuvad sulle kõrgema tõe juhatused. Otsusta, mis on sinu jaoks oluline. Ära vaata kunagi sinna väljapoole, et teised on süüdi milleski. Et sa hoiad nii tugevalt mingisugust teatud positsiooni, jõuga lausa. Võib-olla vajadus ennast kaitsta millegi eest, aga te ei näe teatud võimalusi või põlgate või lükkate need üldse endast ära, kui te olete kaitseseisundis. Et siin on ka see, et kõik, mis väljast tuleb, on teile tulemas selleks, et ilmselt puhastada, aga teie arvate, et see on vale värk ja see lükata endast eemale, kuigi teil on võimalus selles olukorras puhastada. Kõige lähedasemad inimesed toovad esile meis kõige sügavamad sellised emotsioonid ja laengud ja need on nagu perfektsed, need on nagu, see on nagu nii ilus kingitus sulle, et see nagu see viha või see raev või see kurbus või see masendus või see igatsus või see klammerdumine, kõik see, mis sinus esile kerkib teise inimesega koos olles. See võib olla, need võivad olla lapsed, need võivad vanemad olla, need võivad armastavad suhted olla, need võivad sõprussuhted olla, mis iganes suhted inimestega, kui toovad sinus esile selle, sest see on nagu perfektne võimalus ennast puhastada ja vabastada sellest ennast. Et iga kord, kui sa otsustad häälestada end vaimule, ilmuvad sulle kõrgema tõe juhatused. Häälestu sellele, et häälestu enda vaimule ja häälestu sellele oma puhta tõe nägemisele. Ja kui sa tahad näha puhast tõde, siis see ilmub sulle. Kui sul on mingisuguseid küsimusi, küsi iseendalt ja need vastused tulevad, aga ära jää kramplikult ootama, kus kohast see vastus tuleb, kas keegi ütleb mulle, kas ma pean midagi selleks tegema, kas mu mõistus ütleb seda mulle või millal see tuleb või kus ma pean seda otsima, lihtsalt küsi endalt südamest, päris iseenda käest, vaimu käest, sellest et vastused tulevadki mitte universumilt, vaid teie enda kõrgema mina käest. Ja see võib tulla mõttesähvatusena, see võib tulla raamatut lugedes, see võib tulla kõndides tänaval, vaadates kuskile plakatile, mingi sõna, mingi lause kuskil on. See võib tulla teise inimesega rääkides, see võib tulla sõnumina näiteks siit minult. See võib absoluutselt ükskõik kus tulla. Olge sellele avatud, aga ärge nagu klammerdunult ootama seda vastust. Lihtsalt tunnete ära.
millal see vastus tuli teile. Nii, liigume edasi. Tööga nagu justkui ilmselt läheb hästi, olete aktiivne, tegutseja, suhtleja. Vaikuses võtan vastu tööalaselt, võib-olla natuke liiga aktiivne, mõlemad on lillad kaardid, huvitav. Vahva. Ja siin on ka, oh kui äge. Siin on nagu musta palju, siin on nagu punast palju ja siin on nagu lillat. Kui äge, väga äge. Et võib-olla olete isegi liiga aktiivne, et tööga ka, et jaa, olge aktiivne, okei, aga võtke nagu, leidke see tasakaal võib-olla tööalaselt vaikuse võtmise ja aktiivsuse, leidke see tasakaal vaikuse ja aktiivsuse vahel, suhtluse vahel, sest Saugade kuningas on väga suhtleja, ta on väga eneseväljendusrikas ja väga suur asjade algataja ja projektide algataja, uute ideede algataja, väga enesekindlalt uusi ettevõtmisi võtab ette ja seda ka siis teistega jagades saab ta justkui võib-olla sellist kaasalööjaid kaasata selliseid inimesi endaga. Et jah, siin on nagu te kõik ideed te võite olla väga aktiivne ja enesekindel ja kõik need uued ettevõtmised ja ideed, mis teil tekivad, teised nagu tulevad nendega kaasa, kui sa nagu väljendad ennast ja suhtled ja avaldad siis seda kõike endast välja annad ja julgelt väljendad ennast, siis oma loomingulist poolt, dünaamilist poolt, et te olete nagu selline ka vaba hing omas mullis, kes ka ei mõista teisi hukka ja see ongi siin hästi aktiivne tööl ongi justkui hästi aktiivne tegevus, sul võib olla eneseväljendamisega julge väljendamisviis ja teistega nagu läbirääkimisi või arutlemisi toimub. Või siis, kui teile soovite midagi, siis olge julge, enesekindel ja väljendage ennast, enda uusi ettevõtmisi või soove või potentsiaalseid nagu projekte, mida te soovite ette võtta, võib-olla kaasata sellega teisi inimesi, seepärast et teised inimesed kaasnevad teie või tulevad kaasa teiega justkui või annavad teile inspiratsiooni juurde omakorda. Aga leidke selle kõige vahel selline tasakaalukus, vaikus ja tasakaal vaikuse ja suhtluse vahel. Et seal vaikuses tulevad ka omakorda mingisugused teatud taipamised ja mõtted ja välgatused ja sähvatused, mis võivad teid nagu edasi aidata tööalaselt oma uute ettevõtmiste suunas liikuda, mis on teie ideed ja soovid ja tahtmised. Vaatame teie rahalist seisu. Rahalist energiat 31. märts kuni 6. mai. Milline on see rahaline energia sel nädalal? Ja siin ongi rahalise energia suhtes on siin mingisugused kerged takistused või piirangud, et teil on kas hirm millestki ilma jääda, rahaliselt midagi kaotada või ilma jääda. Võib-olla alateadlikult on teil hirm vaesuse ees lausa, et pigem on see nagu kaotushirm ja teadke, et kui te kaotushirmule tähelepanu pöörate ja annate sellele kogu aeg energiat juurde, siis seda te saate ka elus tunda. Nii et
et siin on kindlasti mingisugune rahaline teema, mis loob teil nagu, rahadega on mingisugune hirm, kas te nagu kardate, nagu klammerdute raha külge ja kardate seda kaotada või kardate vaesust või kardate rahast ilma jääda või kardate seda turvatunnet, mis raha teile annab, aga tegelikult raha ei anna turvatunnet. Teil on nagu illusioon sellest, et ta annab, aga mingi hetk, pange tähele, on sellest ka vähe, mis annab. Või siis väheneb või siis nagu suureneb, tekib jälle mingi hirm juurde. Seega seal ei saa tulla turvatunnet. See raha toob esile teis mingisuguse hirmu vaesuse ees või rikkuse ees või mis iganes. Et pange seda tähele ja siin on võimalik nagu see nagu ära puhastada ja vabastada. Ilmselt te kardate nii sügaval sisimas endas vaesust või rahakaotust või ka rikkust, raha sissevoolu, küllust, võite ka seda karta. See võib ka inimestel olla täiesti loogiline. täiesti võimalik, isegi loogiline. Et nii kui rahasumma kasvab, siis teil tekib hirm, et te kaotate selle. Nii kui rahasumma väheneb, teil tekib hirm, et ei saa hakkama, te olete vaene, kukute tänavale, surete ära sinna, keegi teid ei taha, kui mul ei ole raha, siis ma ei ole väärtuslik ja nii edasi, seal võivad tohutud lood olla, mida te endale räägite. Aga see on hirm ja kui te nagu keskendute sellele hirmule kogu aeg, alateadlikult jällegi, see on, kui te seda mustrit ära ei muuda, siis te loote endale kogu aeg seda hirmu juurde ja kui te seda hirmule nagu energiat juurde annate, kogu aeg vaatate seda hirmu, kogu aeg vaatate ja vaatate ja vaatate, siis te lootegi endale selliseid olukordi, kes päriselt kukubki sinna lõppu põhja välja, kes nagu kogu aeg püüdleb ja kardab ja püüdleb ja kardab ja siis ta pingutab ja energiast on juba tühi. Tema energia läheb kõik sellele, et see rahaline situatsioon hoida ja püsida ja hoida ja püsida. Ja ta ei saagi nagu elu nautleda, sellepärast et naudelda ja nautida, sellepärast et ta nagu keskendub kogu aeg ellujäämisele, sellepärast et raha võib otsa saada või raha võib nagu liiga palju ka tekkida, siis võib jälle otsa saada või siis kui raha väheneb, siis saab jälle, siis ma olen varsti tänaval, ma ei jõua oma pere eest hoolitseda, ma ei jõua oma korteri eest maksta, ma ei jõua oma laene maksta, ma ei ela ära. Seal on lõputud lood võivad olla. Ma otsustan olla super ligitõmbaja ja hoida kõikumatut usku universumisse. Et selle sõnumiga ma ütleksin, et otsustage läbi näha oma hirmudest, vaadake nendega tõtt ja liikuge selles suunas, et raha on alati raha on nagu õhk, mida sa hingad. See tuleb ja läheb. Sa hingad seda sisse, sa hingad seda välja, sa hingad seda sisse, sa hingad seda välja. Et raha on tegelikult kogu aeg liikumises, raha on kogu aeg liikumises ja see tuleb ja see läheb. Ja kui sa ei klammerdu selle külge, siis ta tuleb ja siis see läheb. Ja sa keskendud sellele küllusele. Ja sul on kõigutamatu usk sellesse, et raha on nagu õhk, mida sa sisse hingad. Sul on seda kogu aeg, sest õhk ei kao ära ja raha ka ei kao ära. Aga teil on ilmselt hirm, et raha kaob ära ja ma ei ole võimeline raha looma ja mul on kogu aeg hirm, et ma jään vaeseks ja ma ei suuda oma pere üleval pidada ja nii edasi, nii edasi. See on lõputud lood, mida sa võid endale rääkida, kui vaatad natuke sügavamale iseenda sisse. Vaatame tervist. Tervisega ilmselt tervisega seoses võivad siin mineviku seoses mingisugused mineviku meenutuste või emotsioonidega kerkivad üles mingisugused emotsionaalsed sellised emotsionaalsed kõikumised, mis siis mõjutavad teie tervislikku seisundit. Minevikuga seoses võib see olla, et
et tihtipeale inimesed hakkavad meenutama, mis on minevikus toimunud ja see mõjutab nende tervislikku seisundit seetõttu, et nad elavad ja kogevad läbi asju nagu päriselt reaalselt. Et kuigi see on nagu minevikus olnud, mineviku sündmus, see on ära olnud, see oli minevik, seda pole enam, see on lihtsalt meenutus. Aga inimesed meenutavad asju sellisel kujul, et nad kogevad aina uuesti ja uuesti neid lugusid, mis on olnud ja mis enam ei ole olemas. See oli, aga seda enam ei ole. Ja nad kogevad neid lugusid nagu reaalselt läbi. Sest kindlasti olete te pannud tähele, et kui te meenutate näiteks ilusaid või halbu aegu minevikust, pöörate sellele tähelepanu, siis võib tekkida mingi valu uuesti üles või pisarad joosta või kurbus või rõõm või mis iganes. Ja see mõjutab teie tervist sellisel viisil, et te olete sinna minevikku kinni jäänud. Need emotsioonid minevikust mõjutavad teie tervist, ütleme siis niimoodi. Ja pluss veel see, et kui need mineviku sündmused mõjutavad need emotsioonid mõjutavad teie tervist. Need mineviku emotsioonid on teisse kinni jäänud ja kui te neid meenutate, siis te loote kogu aeg seda situatsiooni ja tunnet ja seda kogemust endale uuesti ja uuesti. Ja isegi kui inimesed ütlevad, et mis sa nüüd töinad selle pärast, vaatame mitu aastat tagasi see on, siis see ei loe. Seepärast, et ka tema võib enda kogemusest öelda, et kui ta vaatab minevikku tagasi, hoiab millestki kinni, kas see on hea või positiivne või negatiivne sündmus, madal või kõrge sagedus, ehk siis madal või kõrge sagedus, negatiivne või positiivne inimeste nagu sildistatud situatsioon, siis ka tema kogeb seda päris reaalselt läbi. Et ta saate nüüd hakata mõtlema selle peale ja päriselt ongi nii, päriselt, no see käib ikka kaasas minuga päris pikalt ma vaatan. Ja need võivad siis, et minevikku on tore vahest meenutada, eks ju, ja ega see kuskile ei kao ja sa võid sinna pilgu heita, aga need emotsioonid, mis sellega seoses üles kerkivad, ongi kas siis loovad selle, kas siis on seal mingisugune klammerdumine või siis vastupanu ja loovad seda emotsiooni. Sa hoiad sellest emotsioonist tegelikult kinni ja siis sa lood endale kogu aeg seda situatsiooni ja sellega on ka see lugu, et kui sa kogu aeg minevikku vaatad seda minevikku, siis sa lood, siis sa tunned ja lood tulevikku ju. Sa ju lood tulevikku, kui me vaatame kogu aeg eilsesse päeva, siis me ei saa midagi uut enda ellu tuua ega luua, sest me vaatame eilset päeva. Et jaa, siin siis keskenduge rõõmule ja praegusele oleviku hetkele. Ma võin täna otsustada oma energiat nihutada ja pühenduda armastusele ja rõõmule. Just täpselt. Et keskenduge sellele, mis on. Et see minevik hakkab mõjutama teie tervist või juba mõjutab, igaüks teab seda. Aga sa võid alati täna siin ja praegu otsustada, et ma toon oma energia tänasesse päeva, oleviku hetke ja pühendun armastusele ja rõõmule edaspidi. Ja kõik, mida me tihtipeale ootame siis tulevikus mingisuguseid tulemusi, eks ju, aga see on nagu tulevikule keskendumine, sest tulevikku sa lood ju siin praeguses hetkes. Ja kui sa vaatad tulevikku, siis sa ei ole praeguses hetkes ja sa ei ole praeguse hetkega rahul. Siis sa vaatad tulevikku ja sa ei ole ikkagist hetkes. Aga kus luuakse, on hetk. Kus luuakse, on olevik. Ja kui sa praegu siin ja praegu otsustad, et ma vaatan ja nihutan oma energiat ja pühendun armastusele ja rõõmule siin praegu ja ei vaata minevikku ja ei oota tulevikku,
vaid siis te loote selle energiaga, mida te praegu kogete ja tunnete, oma tulevikku. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast. Ilmselt oli kõik. Ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!